CMC dawtu u le nau nan kut kan tlaih hna. Tuzing ah hi bantukin caan ṭha kan petu Bawipa min sunlawi thangṭhat si ko seh. Amen. A hlei in CMC nubu inn ah an president Siamah Nucuai cungah siseh, nubu chungṭuan dihlak le CMC pastor cun chungṭuan dihlak cungah kai lawm timi kha kan chim ka duh. Anmah nih caan sunglawi an neihmi nubu nih kumkhat ah caan voi hnih te maw voi thum te maw an neihmi chung te ah caan ṭha an ka hoih kai lawm tuk timi kha keimah pumpak in ka lungthin taktak in nubu hruaitu siseh upa nan dihlak cungah le CMC nan dihlak cungah kai lawm timi kha kan chim ṭhan ka duh. Tuzing ah kai timhtuahmi a tam ngai nain kan caan zong um rih ko. Panga tiang hi pumh a si ko a si ahcun at least minute 40 chung caan ka nei rih ruangah caan ka hmanmi a tawi zong si kho, a sau zong a si kho i thinsau te le lungfual tein kan hman piak ko u. Caan rak ka ṭhut piak ko timi zong kha kan sawm ka duh hna. Tuzing cu a sunglawi khun hika ah kan naupa Isaac a birthday lawmhnak ni zong a si. A hlei in nubu caan hmanh ni ah kei Korea ram ah kum saupi kum hnu i ngai in ka rak tlawn caan te ka rak caan a si tikah hi caan te hi zeitik hmanh ah ka philh lai lo i ka caan ah hin a sunglawi khun timi zong kha von chim ṭhan ka duh. I tuzing cu siangah Don Hniang he khaan chungah kan ṭhu i shelter ah ka lung a leng ngai. A liamciami caan kum hra leng hnu ka von ruah ṭhan tikah CMC ah tampi ṭhanchonak a ra um i ṭhatnak zong a um kho, ṭhatlonak zong a um kho. Keimah nakin a thiam deuhmi le a thei deuhmi mino tampi kan rat tikah CMC ah kan theihmi, kan hmuhmi a liamciami kum hra le tu ah hin van le vawlei bantukin kan nunning, kan ṭhutning, pakhat le pakhat kan i chawnhbiak ning, pakhat le pakhat kan i dawt ning zong tampi ai thleng timi hi ka nunnak ah ka hmuh ka tonmi cu a si. Chinau cungah kan ṭhu i keimah le siamah dawtte pahnih te kan ṭhu. Cun siamah sinah ka chimmi cu siamah a liam ciami caan ka ngai tuk e ka ti. Sirim siamah pite ti i ka lung a leng ngaimi cu mah Chin Hau khi siangngakchia an i thawhmi khi keimah ruangah darah siangngakchia umnak khi a hram an i thawk ka ti a si ahcun ka palh hnga lo. Bawipa sinah kai lawm tukmi cu a liamciami caan ka ruah ṭhan tikah Korea i atu i siangngakchia pawl nih atu nai ah siangngah nih a von chimmi pawl ka ruat i a liamciami caan i sianginn ka kai i Korea ka rat phanka ka ruah ṭhan tikah hin Bawipa sinah lunglawmhnak chim loin ka um kho lo. Keimah nih Bawipa sinah lunglawmhnak ka chim lo i Bawipa bia ka dirpi lo a si ahcun Bawipa a ngaihchia hrimhram lai timi hi kei ka ruahmi le ka nunpimi cu a si. Keimah ruangah a si ko, Chin Hau ah siangngakchia ṭhutdir i a hram an na thawh. Ka palh lai lo, hika hruaitu pa nih cun. A sau ah THM ka kai chung vialte ka rak um. Siangngakchia bo ah hi fully in kei cu ka rak hman. Biatak in siangngakchia hi a sianginn ah kei cu ka rak hman. Bawipa a ṭha tuk. Mah dih cun TAC ka peh. Mah zong ah cun cheu hrawng sianginn ah ka um hnu ah kha kei a leng ka chuak lai ka ti tikah umnak ka ngei lo i hruaitu upa pawl nih siangma puite umnak ding ah an rak ka ti i mah cun hnulei zong ah siangngakchia an um kho tiin Chin House ah siangngakchia umnak hram an na thawhnak cu keimah ruangah ka ti si ahcun ka palh lai lo. Mah ti cun Chin House ah ka rak um i sianginn cu ka rak kai i mah ti cun sianginn ka dih tiang cu Korea i ka tuanbia cu a si. Mah lak vialte ah kai lawmh rihmi cu sianginn ṭha tein ka dih khawh. Master of Theology timi ka duh bikmi subject counseling ka dih khawh. Doctorate of Theology ka duh bikmi counseling in ka dih khawh. Mi hlei in ka va thiam lo zongah ningzah mualphonak le zeihmanh um loin sianginn ṭha tein dih khawh in le ka cawnmi counseling in tuchun tuni ah ka dirpimi le mah counseling subject he hin tuchun tuni ah mi nih an ka theih thawknak hi Bawipa ka thangṭhat lo ahcun aho nih dah an thangṭhat lai timi hi tuzing tuchun ah kei a hmin ka thangṭhat zungzalnak cu si. Mah ruangah cun tuchun tuni ah CMC ah member an kan khahtertu cu siangngakchia le training visa i a rami ka fale ka naule hna nan si. Bawipa nih kan zaangfah i Korea ram kan rak rat tikah kan ratnak a sullam hi philh hna lo sih timi ah a hmaisa bik ah hika hin chimh kan duh hna. Keimah tuanbia kan chim ṭhan hna lai. Kum 2003 ah Korea ka ra phan. Mah cun rian ṭuan dingah ka ra i mah cun Master of Divinity timi hi Madras Hindustan Bible Institute ah sianginn ka dih cang. Rangoon ah BA ṭha te ka dih i mah dih ah 1996 ah India ka kal i kum 2000 ah MDiv ṭha tein dih in Kawlram ka rak tlun hnu ah Korea ka rak ra i mah hlan ah Dr. Pa Sang Bogong i Bethany Theological Seminar ah ca ka chimh. Dimapur ah kum hnih chung cachimh hnu ah Korea ah ka rak i thawh ve. Mah ka rak thawh ahcun rian ka ṭuan ve lai tiin kum 2003 ah hika ah kan Leshi President a simi Van Van pa te U Thawng te he kan ra phan ṭi. Tuanbia kan chim ṭhan tikah ka porhlawtnak a si ahcun Bawipa nih rak ngaithiam seh. Nain hnunglei kan zoh i mi tuanbia kan ngaih tikah kei tah ti i mah le mah i cheknak ding ca le mi nih an chimmi tuanbia kha kei ka caah zeitindah minu nih failure a timi a tlin lonak ah a tlinnak ah kei tah zei bantuk dah thazaang kaa lak lai ti duhnak sullam he ka chim duhmi cu a si. Ka ra phan, rian ka ra ṭuan. Rian ka von ṭuan thawk in mah lio ah Korea ah sianginn kaimi an ra tlawm tuk. Dr. Aung Nian Thang te an si, Siama Nunu We a si. Mi tlawmte lawng sianginn kai a si rih. Sianginn kai ka hmuh tikah ka hngar tuk ah hin a thli tein mah thawk in khaan chungah mi hmuh loin mitthli in thla ka cam tawn. Sisi hika Aung Aung a unu nih a theih lai. Sianginn kai ka ra duh tuk, Bawipa sianginn kai bak ka duh tuk ve ka ti i mitthli tein thla ka ra cam tawn a thli tein. Mah lio ah rian ka ṭuan lai le Korea siang ka kai lai le ka nu ka pa ka cawm lai timi lungthin pakhat hmanh an nei lo. Bawipa nih a theih. Sianginn kai lawnglawng te bak hi ka ra duh. Mah cu refugee shock sok khawhnak hram a ra thawk cang. Shau ve law an rak ka ti. A poi lo, an ka tlaih mi ah kei cu ka tlung te lai ka ti. Hika Zingchin nu ka u bantuk i ruahmi u ding in a theih ko mah ka bia. Ka chim bak in an rak ka tlaih. Sir lo bak in ka tlung ve. Bawipa a ṭha. Siangkai ka duh tuk i mitthli tein mi theih lo i thla ka ra cammi. Cun refugee ka shau lai lo i a poi lo. Bawipa nih an ka tlaih si le ka tlung ko lai ka ti bantukin ka ra tlung i kum khat hnu ah sianginn kai ṭhan khawhnak Bawipa nih a ka pe. A min thangṭhat si ko seh. Mah ticun THM kai dingah Seoul Christian University ah a hram ka ra thawk i sianginn kai ka ra thawk. Siang ka kai i ka tuanbia keimah tein kai zoh ṭhan tikah Bawipa sinah lunglawm in um kho lo. Mah lio chan ah a sound timi ah kei cu ṭha tein ka um ka nolh ṭhan. Rian ka ṭuan ko nain zarhpi ni rian ṭuan hau loin Bawipa nih sianginn a rak ka dihter. Rian ka rak ṭuanmi vialte hi mah THM kum hnih kum thum le THC ka kai chungah hin seiyong timi ah rian ka rak ṭuan bal lo. Kai porhlawtnak si lo. Bawipa sinah kai lawmhnak si. Cachim in kan sianginn pawng i ummi Orini Chip an timi le UG1 le Hakguan timi pawl lawng te ah hin Bawipa nih cachimh dingah rian a rak ka pek. Mirang holh i cachimhnak ah ca ka ra chim i mah ti cun Bawipa nih ka herhmi a rak ka pek. Inn le pheisa kuat in chim hlah, mah ṭih ṭih in ka sianginn kainak hi mah ti te cun a tlat cop in Bawipa nih Jehovah Jireh a sinak hi a rak ka langhter. Zeitik hmanh ah zarhpi ni ah hin rian ṭuan hi kei ka ca hin a ra herh bal lo. Ruat zong hi ka ruat bal lo i mah ti cun sianginn ṭha tein ka dih. Dissertation ah voikhat cu ka fail ve. Mitthli tla in defense ka tuah i an rak ka failter. Mah cu ka ra tong ve sianginn ah. Nain Bawipa a ṭha i defense ṭha tein ka dih, oral ka dih. Presentation ṭha tein ka dih i sianginn nih an kan pekmi buek degree ṭha tein a dihlak in ka ra lak khawh. Bawipa a ṭhat tuk ning hi ka ruah ṭhan tikah hin ka ngaihchiatnak mitthli zeitluk in dah a luang timi Korea zongah a theimi tampi um. Mah tikah Bawipa sinah hin Lunglawmh lonak caan tampi a um ko nain a liam ciami i Bawipa nih tuchan i ka nunnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa kai lawm tuk timi lawngte hi ka hmur ka ka i ka chuah pengmi cu a si. Tuah sianginn kai khawh dingin ka naule tampi nan ra phan tikah sianginn ṭha te a dihmi pawl i an tuanbia hi hal ṭhan hna u law zeitindah sianginn an ra dih i zeitindah na um? A ṭha lomi tampi um lai. Ka nunnak ah ka ṭhat ruangah tuzing ah hin tuchun ah hin pulpit hmai ah ding siseh law keimah minu hi zeitik hmanh ah mah pulpit hmai hi a dir khomi le mah hmai ah ka ke a chah kho dingmi nu zeitik hmanh ah ka minung sinak ah hin ka tlinh bal lai lo. A si zong zeitik hmanh ah a si kho lai lo. Nain Bawipa ka rak bochannak ruangah le Bawipa nih a rak ka dawt tuk ruangah le ka lungthin a theitu Bawipa nih sianginn dih ko in a ka lam a ka hruai i tuchun ah keimah tawk tein ka min hmai ah vawlei cung i an rak duhmi buet degree ngah kho in le hi bantukin mi hmai ah ralṭha tein mi thazaang pek kho dingin mi sinah bia chim kho dingin amah le caan te ah auh khawh dingin Bawipa nih lam a rak hruainak hi ka nau le hna ka fa ṭhi zong nan um. Kei ka fanu kum 20 le kum 7 si. Thazaang i la ṭhan hna usih. Korea har le fe in kan ra. CMC zeitluk in dah kan caan buai. Hi CMC um hlah selaw nang le kei hi umnak kan nei lo dawkaw. Zaangfah tein khua biatak in ruat ṭhan hna usih. Korea kan ra i paisa kan kawl i mah lawng hi kan i cin le sual a si ahcun Laimi ramdang ah Bible sianginn kaimi kan tam tuk. Nain biatak in kan kaimi kan degree he Kawlram ah biatak in rian a ṭuan khomi kan um maw ti ahcun kan kutdong in rel khawh a si rih. Kan pang tuk. Mah ruangah cun Laimi nih hin kan lam hi a bi thluahmah. A bi thluahmah. Khoika kan kal paoh ah Laimi tiin Rangoon passport zung ah Lenin Sangtama na nai nui tettet tan si ba ti si cang. Lenin Sangtama na nai an neitu cu Laimi lawngte kan si. Zei ruangah keimah nakin khua a rat kho deuhmi le a fim deuhmi kan si kha. Kan umnak hi nangmah le keimah ruangah mi phurrit tuk in kan chiah sual maw? Kan nu le kan pa le dawh Kawlram ah anmah le sining te heh tiah thla an cam le kan an mitthli kan fale cu Korea ah siang nan kai an ti i ruahchannak nganpi he kan caah thla an cam, an mitthli a tla, rawl an ul. Kan i porhlawt khawhnak pakhat hmanh um lo. Mah ruangah cun Bawipa nih mi tampi Korea rat an duh lio ah nang le kei zeizong vialte tlamtlin ding i pakhat hnu pakhat lam an kan hruai i mah ka kan ra phan cang. Kan rat duhnak sullam philh citcet hlah usih. Mah cun keimah pakhat ruangah hin ka pawngkam ah ka miphun ah hin phurrit a petu kan si sual lonak ding zong tampi i ralring hna usih timi kha hika ah hin forhfial kan duh hna. Kei a hlan zong ka chim CMC, CCF hi ka Jesuh a si. Hi bantukin ka pa holh in pulpit hmai ah thawngṭha ka chim kho te lai ti hi ka mang zongah ka ruat bal lo. Korea ka rak phan ah hin ka pa holh hi ṭhi ṭha in a chim khomi ka si lo. Falam holh lawng tein rak ummi le ra ṭhangmi kan si. Nain Korea ka von phan kan umtuning hmanh hi ka cawm cop culture shock ka nei. Ka chim len kha ai kan dawt tuk, ai ka dawt, kan ngai tuk ti hmanh ka ra celh lo. Mah bantuk ah khan kei ka ra ṭhang lo. Kawl lakah ka ṭhang. Kawl phung in ka ra um tikah mah bantuk i an bia hmanh kha ra celh lo in Korea ka ra phan ahcun ka ra ummi cu si. Nai tuchun tuni ah ka pa a mithmai hngal ko ding in ka pa holh in holh hi bantukin thawngṭha a ka chim khotu hi CMC CCF hi a ra si. CMC CCF um hlah selaw nang le kei zeitindah kan um te lai timi hi biatak in khua ruat ṭhan hna usih timi hi tuzing ah hika ah kan u le kan pa le kan pastor le an um bantukin kan fa le kan nau le hmailei ah kum zeimawzat nan um rih lai. Zeitluk in dah an lungre thei siam ah micuai nih heh tiah information an kan pe. Pastor te nih president te nih a ye bawm meeting atu le tu an tuah. Atu keimah ka rat man hi visa extension sa kaa hak ṭhan cu. President pa ka chawn, pastor pa um lo lio ah secretary pa ka chawn. Mah cun dawt tlamtlinnak ka neih cu. Mah tluk i an kan bawmh ve mi le mah tluk i an kan zawnruah ve mi hi CMC ca hin zeidah ka tuahpiak khawh i ti ruat loin keimah ruangah hin CMC a ngaihchia sual maw timi hi ṭha tein khua ruat hna usih. Korea i kum hra deng ka um ah hin CMC kai pumh lo hi ka kut pahra le ka ke pahra in rel khawh ka si kei. Kai porhlawt lo. Korea church ka kal bal lo. Ka kut pahra ka ke pahra pakul lawng um. Mah pakul hmanh hi CMC ke ke absent bal lo. Bawipa nih thei. Tuzing ah ka bia a fak sual i kan ngaih nan ngaih kan chiat sual sia sual ka ngaithiam u. Nain hika hin keimah bantuk i saupi ummi Kawlram a va tlung tu i a ra ṭhanmi saya le tampi an um lo tikah siaherhnak in tuzing ah sayamah nu in siaherhnak kan chimh timi siaherhnak timi concern taktak in tuzing ah hin kan chimh duh hna cu si. Bible kan rel dih hna lai. Tuzing i kan rel dingmi le kan ruah dingmi cu kan lung a re thei tuk maw, kan phur a rit tuk maw timi hi kan dihlak ruahṭi dingah sawm kan duh hna cu si. Ka rel dingmi Bible cu Filipi pungli a hme paruk in a si lai. Kan theih tukmi le a luat hmanh in kan ngah ciami khi si. Zei thil kong hmanh ah lungre thei in um hlah u. Thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lawptu nih cun Khrih Jesuh chungin nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Cun Matthew sungah rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah, ra tuah u, dinhnak kha kan pe hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le miteidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmu lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Bawipa nih kan relmi Baibal Thiang a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Thla kan cam lai. In duhdawtu cungnung bik kan biak kan Bawipa kan Pathian, tuzing tusun ah Bawipa nangmah thangṭhat thei ding in CMC u le nau ni kan hmuh dah lomi ni thar Bawipa caan ṭha in pek ruangah kan lungawi. Bawipa kei na salnu hi tawk hmun hi ka rat tikah ka minung sinak hi ka thiam ruangah le ka ṭhat ruangah si sawn loin Bawipa nang cu khuaruahhar mangbangza Pathian, ka minung sinak a fel lonak ah fel Pathian le ziang ka tuah thei lo lai ah Bawipa nang cu ka hrang ah Bawipa ṭhawnnak Pathian na sinak hi a thar in run langhter in Bawipa tui kan ruah tlang dingmi hi Bible Bawipa tawite hi nang in kan zate hrang ah thluachuah bawm malsawmnak run siter hram ko tiah ka hmur ka ka kan nunnak cak lo na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh min pakhat lawng min san in thla kan cam kan bia kan Bawipa kan Pathian. Amen. Kan lung a re thei ko ni share kan nunnak ah atu nai siam a von chimmi ah khan siangngakchia tampi lungre thei le phurrit kan nei ko lai. Vawlei cung chan a ṭha deuhdeuh kan ti lai maw, a chia deuhdeuh kan ti lai maw? Minung nih kan neihmi kan stress tam deuhdeuh. Research tuah pawl nih khuapi a ṭhangchomi ummi hna le khuate ummi pawl kha naising in research an tuah i hota sinah dah stress timi lungretheihnak phurrit hi an neih deuh ti ahcun khuapi le a ṭhangchomi ummi deuhdeuh nih lungretheihnak le phurrit timi hi kan nei chinchin e ti hi a si. Ka subject counseling a si bantukin lungretheimi nan um maw timi hi tuzing ah kan ruah ti dingah kai timhmi cu a si. Lungretheihnak, phurrit, lung hnabeidongnak timi hi minung nih kan neih ciomi a rak si. Nain voi tampi ah lungrethei lo ngai le hnabeidong lo ngai le phurrit phur lo ngah in mi hmai ah um kan hman. Zumtu pei ka si cu, kei cu lungrethei ding ka si lo, phurrit phur ding ka si lo, hnabeidong ding ka si lo ti phun in kan i umtin sual a si ahcun mah ah khan kan lungretheihnak in chuahnak lam a um te lai lo. David siangpahrang pa pi Moses, Job, Elijah lungretheihnak Bible chungah tampi kan hmuh kha. An lungrethei tuk ruangah Elijah hmanh nih Bawipa zeidah ka nun hi santlai ti tiang a rat i Moses, David siangpahrang pa pi A lung a re thei tuk ahhin Bawipa na ka kaltak maw a ti. Ka mitthli hi tawh chun le zan ah rawl bang tuk in ka ei a ti. An lungre theih tuk ah hin an lungthin vialte kuai ko in Bible chung i kan i cawnmi, kan upatmi hna zong nih an kan leih ding cu a ra si. Mah ruangah cun hi Filipi chungah hin Paul nih nan lungretheihnak kha a ti. Thlacam u law Bawipa sinah khan ap u law mi nih hnemh khawh lomi daihnak hnemhnak Bawipa nih an pe te lai tiin Filipi i ummi zumtu pawl sinah thazaang a rak peknak cu a si. Voi tampi ah lungrethei timi Mirang holh in a shoh ngai stress um, anxiety um, depression um, discouragement um, disappointed um. Mah vialte hi a myosa tu an si dih i mah lak i a tam bik i a hnu cem ah tuchan ah kan theihmi mah le mah ai that timi cu depression timi hnabei donnak kha a hnu cem ah a rat tikah kei cu zeikhuam na ka ruat kho ti lo za cang ko seh mah tluk in hnabei donnak hi ka celh ti lo an ti tikah mah le mah i thahnak dih cang ko seh khuaruah ka huam ti lo a za cikcek mah ti hi cu kei ka ruat kho ti lo ti ruangah hin anmah le anmah chah ko in caan an rak hman cu a si ti si. Lai holh in von leh tikah hin Mirang holh cun a sit sin in um ko na Lai holh cun lungrethei, na beidong, lungdongh ti khi si. Cun depression hi lungdongh cikcek a dih cang ko timi kha depression cu a si lai tiah kei ka ruat. A hmasa cem ah dawmi u le nau hna, kan lungrethei timi hi Salm caṭialtu pa David siangpahrang pa zong nih ka lung a rethei tuk Bawipa, ka mitthli hi dawt chun zan rawl in ka ei a ti a chimh kha. Paul nih nan lung a retheimi kha Pathian sinah thla cam u a ti. Elijah pi nih thingkung tangah a ṭhu le nu pakhat ruangah ṭih thinphang in a um le dih cang ko seh Bawipa a za cang ka nun ka huam ti lo tiin profet pa mi tampi a tei ko nain lungdonghnak a ra nei ve kha. Kan lung a dongh i kan hnabei a dongh tikah kan hmur kan ka in kei cu tu hrawng cu kan hnabei a dong tuk tu hrawng cu ka lung a re thei kut tuk aw tiin kan hawi le sinah kan nu kan pa le sinah kan u kan nau sinah kan chim khawh ko timi hi hmasa cem ah chim ka duh. Ningzah ding a ra si lo, i thuh ding zong si lo, mi hmai ah lungre thei lo ngai le phurrit um lo ngai le zeihmanh kei cu a poi lo, zeizong vialte kei cu tlam a tling dih ti phun in um kha zumtu nunnak dihlak cu a ra si hlei lo. Na lung a re theih a si ahcun ka lung a re thei dakaw, ka phur a rit dakaw, ka ngaih a chia dakaw timi hi kan chim awk a si timi hi a hmasa cem ah hin von chimh ka duh. Cun lungrethei timi le phurrit hi sual a ra si lo. A sual tuk ruangah a si hnga maw, mah cu a palh ruangah maw ti si loin ti lung a retheih tikah le kan hnabei don tikah thil pakhat khat hi a palh cang ko timi tu kha a ra si ti kha a si. Kannih cu kan lungrethei tuk, ka phur a rit tuk tiah mi kan chimh tikah mi nih ai ani cu zei khi dah a va tuah le si lai, zei bantuk dah a si lai ti mi nih maw an kan thluk lai ti phan ah hin kan lungretheihnak kha chim ngam loin kan rak um. Nain mah lungretheihnak le mah hnabei tonnak kha Something went wrong an ti. Zeimaw te hi kan chungah hin thil pakhat khat kha tlamtlin lonak te a va um sual ruangah a si timi kha kan theih awkah run chimh ta ka duh. Hika hin Paul nih nan lung a re thei a si ahcun a ti i a hmasa cem ah zeidah a ra chim ti ahcun Thlacamnak a ti. Zeiruangah dah lungretheih a ṭhat lo ti ahcun kan caah ngandam lonak an healthy. A pahnihnak ah Bawipa a zummi minu mipa a fale kan si lonak le pathumnak ah unproductive ti zeihmanh khi chuahpi lonak khi lungretheihnak nih a pe a ti. Mah ruangah cun a hmasa cem ah hika hin Lai Lai Bible ca nakin Kawl Bible ca i a ṭialmi te ka duh tukmi te um. Mah cucu zeidah si tiah cun အဘယ်အမှုကိုမျှ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိဘဲ အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းခြင်းနှင့်တကွ ဆုတောင်းပတနာပြုသောအားဖြင့် သင်တို့တောင်းပန်လိုသောအရာများတို့ကို ဘုရားသခင်အား ကြားလျှောက်ကြလော့။ အရာရာ၌အဘယ်အမှုကိုမျှ zei thil te hmanh ah khin a ti, zei thil te hmanh ah khin nan lungre thei hlah seh a ti. A ruang cu an lung a re thei ruangah khan mah kan lungre theih lonak ding ah cun zeidah nan tuah lai tiah hika a tang i a chimmi cu အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းခြင်းနှင့်တကွ ဆုတောင်းပတနာပြုသောအားဖြင့် a ti. Lai Bible ah a tling lo deuh in ka rel. အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းအားဖြင့် ဆုတောင်းပတနာ a ti. Thla kan cam tikah mah kan lungre theihnak kha a dih kho timi kha hika hin thazaang a peknak cu si. Zumtu kan si tikah thlacamnak a biapi. Nain voi tampi ah chusuk ah kan chim ṭhan te ko lai. Sullam pahnih lawng caan ka neih lo ruangah tu ah kan chim ka duhmi cu voi tampi ah kan pawngkam ah lungre theimi pawl nih zeidah an chim? Ka lung a re thei tuk ko na aho sin hmanh ka chim ngam lo ee timi bia a chuak. Pastor te sinah kan chim tikah nitin kan nih pulpit cung i pastor te nih illustration tahchimhnak bantukin mah innchungkhar ahcun mah bantuk cu an ti. Pulpit ah miphuan ṭhan an hmang e an ti. Kawlram ah an complain mi tampi um cang. Pastor te sin zongah chim ngam lomi zumtu tampi kan um cang. Mah bantukin kan hawikom sin zongah hin aho nu aho pa sinah hin dah ka lungre theihnak hi ka chim lai tiin kan kawl tikah kan hmu ti lo. A ruang cu trust, confident timi kan ngei ti lo. Aho sinah dah ka lungre theihnak ka chimh te lai? Ka ruah tikah ahohmanh an um lo ee tiin mi nih khan ka chim lo. Siamah ka chim lai le mu an kan nihsawh lai. Siamah ka chim lai le ni nikhat ni ah bia le lam bang bantukin an ka ti ṭhan te lai le kei cu chimh lo ah um a ṭha deuh tiin an rak ka chim bal. Kei zong voi tampi ah mah bantuk cu ka khansa ve. Aho sinah dah ka chimh te lai i aho nih dah hin ka lungre theihnak hi ka lungre theihnak bantuk a ka cohlan piak lai timi hi ka ruah tikah ka pawngkam ah an tlawm tuk. Caṭialtu nih an ṭialmi cu naute hi a nu pum chungin a chuak in aho nih dah a ka cawi lai le aho nih dah ka fa tiin a ka lak lai timi a hmasa cem ah nau hmanh nih a kawl e ti si. Minung pakhat le pakhat hi aho nih dah a ka theihthiam piak lai le aho nih dah a ka ruah piak lai timi hi kan kawl kan kawl i kan hmuh lo tikah cun kan hnabei a dong. A poi tuk. Mah tikah kan pawngkam ah mi an hnabei don tikah, mi an ngaihchiat tikah mi nih kei cu kan hnabei dong tuk ee, ka lungre thei tuk ee an ti tikah zei bantuk bia kha kan chim ah ṭha lai. Ei thla va cam ko mah hna cu. Ei mah bantuk kha cu mu kei zong ka rak tuah ve. Ei mah bantuk kha kei zong ka rak ton ve. Ei nang zong ṭhat lei in va zoh ko hme mah te hna cu. Caan a sau lai le na philh te ko lai, a ṭha ṭhan te ko lai, a dih te ko lai. Mah nih mi lungretheihnak damnak na pe lai lo. Lungrethei le phurrit a phurmi le hnabei dongmi na pawng i an rat tikah zeidah kan tuah lai tiah cun a hmasa cem ah zei a ti tiah cun kan hawi pakhat khat nih Kei cu ee keimah pi lawng in aya a thi cian san e timi bia chim na pawngah ra seh law zeitindah na chim lai? Loneliness timi cu a ti. Mah pakhat lawng ummi feeling kha loneliness a si lo a ti. Loneliness timi cu mah loneliness timi a thi cian san a khanzatu nih ka caah hin ahohmanh an um ṭung lo timi khuaruahnak kha dawh loneliness a thi cian san chin timi depression neitu pawl nih an tonmi cu si. A pawngah mi um lo si lo an um ko. Nain an ummi pa le nu le a hawile se khan relationship zeitindah ka pehtlai lai, zeitindah timi kha khua a ruat khawh lo ruangah mah te ah khan a lungre theihnak a tam tuk tikah keimah lawng pe ka si timi khuaruahnak kha dawh loneliness si cu ti. Mah tikah zei bantuk bia dah kan chim lai ti ahcun ka hawi kan theithiam tuk ko. Atu hrawng ah hin loneliness na tuar e. Nain mu nangmah lawng na si lo dakaw. Kei zong na pawng bia ka um ve ko. Zeidah kan bawmh khawh lai? Zeidah kan tuahpiak khawh lai? Timi bia tu kha chim ding a si e. Ai nangmah lawng na si lo cu. Ai keimah zong ka si ve ko cu ti bantuk. Ai Korea pe kan um cu hi bantuk kan hna cu a ṭha ṭhan te ko lai timi kha council nih tuah a si lo i. Cun zei bantuk dah um rih? Hawi le tampi pei na neih cu, na hawi le zei rel lo pei na chimh cu mah bantuk cu ti te hna in kan ti sual maw? Chin ah hawi tampi pei kan neih cu, na neih cu, ziah mah bantuk bia cu na chim ti te hna in kan hawile nih an ngaih a chiat tikah kei cu hawikom ka nei lo keimah pi lawng ka si ti i an ruahnak an feeling an chimh tikah mah bantukin an ka nan phih sual maw timi kha kanmah le kanmah kan i check awkah tuzing ah ruah ṭhan ka duhmi si. Kan hawile nih ka ngaih a chiat tuk e an ti tikah ai kan theithiam kho lo nang le hi bantuk ah hin na ngaihchiat a fawi tuk hi bantuk a hme te hna cu ngaihchiat awk tlak mi zong si lo. Ei chiah ko. La a reng kan chuak lai le shopping kan kal lai le a dih te ko lai ti na men in maw kan chimh sual kan hawile sinah. Mah ti chim kha si lo in ti. Ai a si hrim. Na tuar a har tuk ko, na ngaih a chia tuk ko, atu ah hin kan theihthiam tuk ko. Nai mu, caan a van sau deuh kha van hngak law, a ṭhat zong na ṭha ṭhan ko lai dakaw. Na herh a si ahcun rak ka chim, na herh a si ahcun na pawngah pum lai le zeidah kan bawmh khawh lai timi bia tu kha kan chim awk kha rak biapi tuk timi kha ka si. Ka bia a sau. Chu ah kan i chim ṭhan te lai. Mah ahcun thlacam timi ah hin zeitindah thla kan cam lai timi ah ka hun peh ṭhan lai. Voi tampi ah mah bia zei ruangah kan chimh tiah cun kan pawngkam ah lung a re theimi nang na lungre theinak le kei ka lungre theinak ai khat lai lo. Na phur le ka phur ai khat lai lo. Nang na ruahmi le kei ka ruahmi ai khat lai lo. Nangmah na lung a re theih lo ruangah anih zong kha ai ti bantuk sawsawh te hna cu lungre theih awk a tlak lo ti i kan timi kha mi nih zeitik hmanh ah an lungre theihnak an chimh ti lonak ding kha a si. Zeitik hmanh ah mi an feeling ka lung a re thei ka ngaih a chia a te kuere an va ti hmanh ah ai kha bantuk hmanh ah cu va ti piak sawsawh ding si lo e. Ai a si hrim e na ngaih pei chiat tuk cu ai a si hrim ka thin pei a hun tuk cu ai a si hrim a te pei na kuai cu zeitindah kan tuah piak lai ti tu bia kha kan i chim maw timi kha tuzing ah pakhat le pakhat kanmah le kanmah kan i check awkah chim ka duhmi cu si. Hika ah hin thla nan cam lai a ti i thla kan cam tikah zei bantuk in dah kan cam lai ti ahcun a hmasa cem ah Bawipa sinah Bawipa zeitindah thla kan cam Bawipa thlacam ah vancung i um kan Pa na min upatnak um ko seh kan ti. Chimthiammi nih Elizabeth siangpahrang nu hmai kan kal tikah an ti. Sasawn kal a ngah lo, an luh hlan ah an i cinh ta hau an ti. Posture zeitindah kan um lai Elizabeth siangpahrang nu a rat tikah a dihlak a taksa zong khi zoh ngah lo an ti cu. Zohnak te lawng khi um an ti. Mah cu khin cinh a hau. A si ahcun nang le kei tah Bawipa sinah thlacammi kan um tikah Vancung in um kan Pa, na min thangṭhatnak um ko seh tiin a hmasa cem ah Bawipa kha upatnak kan pe maw, thangṭhatnak bia kan chim maw timi kha hika hin Paul nih kan cawnpiakmi cu si. Cun a pahnihnak ah zeidah chim rih tiah cun Zeiruangah dah thangṭhatnak kan pek hau ti ahcun thlacam timi hi Bawipa biak kha si. Devotion tuah kha si. Biak. Kun. Bawipa hmaiah daite um amah biak kha a si ruangah khan Bawipa tiin amah kha thangṭhat upatnak amah cu aho a si timi kha kan chimh hmasat hau. Pahnihnak ah zeidah si tiah cun Bawipa sinah lunglawmhnak bia a chimthiamtu kan si hau ti si. Bible chungah kan hmuhmi a phanmi minung pahra lakah pakhat lawng nih Bawipa sinah lawmhnak chim in a rak kir ṭhan. Siamah Nu Cuai nih phung a ra chim bal a philh lo. Lunglawmhnak biachim hi minung pakhat le pakhat zong hi voi tampi ah kan tuah tawn lo. Zei ah kan rel lo. Tuchun ah Isaac nih rawl an kan dangh lai. Rawl kan ei dih te lai hin dah Isaac kan i lawm tuk te ti bia pakhat tal hi kan chim maw? Aho paoh nih kan dangh tikah thla an cam dih hmanh ah thla an cam i rawl ei ding i thlacam mi hmanh kha kan i lawm dah ti bia kan chim maw? Lawmhnak bia hi pakhat le pakhat a chimmi cung i kan lungthin le a chim lo cung i kan lungthin ai dang bantukin Bawipa sin zongah lunglawmhnak bia hi a chimmi fale kan si maw timi hi tuzing ah ruah ṭhan ding ah ka duhmi cu si. Mi pahra hna pakua hna cu an kir ti lo, an duh an hal, an ngah, an dam. Pakhat te lawng kha a rak kir riangmang le Bawipa sinah lawmhnak a chim tikah Bawipa nih nangmah lawng na si ṭung lo, khoika dah pakua hna kha an tlau tiah a hal aw. Nang le kei Korea ratnak dingah kan tlamtling. Bawipa sinah heh tiah phingbu gang ṭhau mi sutau ne kan ko hoi. Hika kan phan tlang a tling. Bawipa sinah lawmhnak bia chim kan philh sual maw? Mah ti Bawipa sinah amah kan thangṭhat i lawmhnak bia kan chim a si ahcun a ti. Mi nih pek khawh lomi daihnak kha Bawipa nih kan lungretheihnak ah kan phurhritnak ah in kan pe te ko lai. Lawmhnak kan chim tikah atu nai ah ka chim bantukin a liam ciami caan kha zoh ṭhan in lawmhnak chimtu zumtu kan si a herh timi kha a hnu cem ah chim ṭhan ka duh. Atu leshi present ah hin ka har ko, atu leshi ah hin ka va ruah tikah hin ka phurh a rit tuk ko. Ka lung a re thei tuk ko. Nain zumtu kan nunnak ah a liam ciami caan ah khan zei bantukin dah Bawipa nih harnak in na kut an tlaih le harnak in Bawipa nih an umpi timi kha kan ruah ṭhan lo a si ahcun hmailei kan kalnak ding lam hi thinphannak in a khat dih ko. Kan ruat kho lai lo. ကျေးဇူးတော်ကိုကြံဖန်ပြီးတော့ချီးမွမ်းကြပါ ကြံဖန်ပြီးတော့ lawmhnak hi kherin chim ding um lo zongah ai mah te cungah atu na cincin nih chim ka tlu le zeite a si lo nain fak tuk i khon khawh ding a si ko nain a ti Bawipa sinah lawmhnak ka chim. Mah bantukin a liam ciami caan zongah Bawipa nih zei bantukin dah ka nunnak kha lam a ka hruai le zei bantuk harnak lakin luatnak a ka pe le zei bantukin dah kan nunnak hi Korea ram ah hin a ka hruai timi cian phan bi ka law tho bi ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြပါ ti si. Mah chimthiam lomi kan si a si ahcun lungre theinak stress timi anxiety timi hi a um ko. Aho paoh nih kan ngeih a si i nain a ti mah kha kan chuah khawhnak ding caah mah in kan luat khawhnak ding a caah cun nang le kei Bawipa sinah thlacam nun a neimi kan si lawnglawng ah kan pawngkam ah hawi ṭha kan theihpiaktu le kan lungre theihnak le kan sinak ka pal ka sualnak ning te ka mitthli le kai dawh lo bu te i a ka cohlang khawhtu ding hawi kan neih i thla kan cam a si ahcun kan lungre thei ko hmanh sehlaw daihnak le lungre theihnak le hnabei donghnak in kan chuak te lai. A si lo a si ahcun kan hnabei a dong tuk tikah kan lung a re thei tuk tikah mi sinah chuak ti lo in le zeidah um rih kan rawl ei ka thaw ti lo kan mitku a vuai ti lo ih khawh lonak rawl ei khawh ti lonak a herh lo ah kan thau lai a herh. herh lo ah kan der tuk te lai. Kan taksa hrimhrim nih lungrethei le phurrit phur kan um tikah kan taksa nih a celh lai lo, kan khuaruahnak nih a celh lai lo i a hnu cem ah mi sinah kan chuak duh ti lai lo, mi nih nomh an ti hna kan i nuam duh ti lai lo, mi an kal hna kan kal ti lai lo. A hnu cem ah ka celh ti lo ti i mah le mah i thahnak, a hnu cem ah hrutnak, a hnu cem ah ngandam lonak zawtfahnak kha kan neihmi cu biatak a si timi kha tu sinah hin chim ṭhan ka duh. Mah ruangah cun dawtmi hawile hna, ka fale ṭhi tampi zong nan um. A hmasa cem ah kan chimh cang kha Bawipa nih hika hmun ah an phanh pekmi hi mi zeimawzat nih thla an cam piak. CMC um hlah sehlaw nang le kei zeitindah kan um te lai?